يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дика да, Ӏа яхаш долаш дола хӀама, бусалба нахага, массанега бала, хало тӀакхоачаш я, хӀана аьлча лакха волча Дала Къуръан тӀа: «لقد خلقنا الإنسان في كبد». Йоах, хӀанз адам, саг халон тӀа, из хало Ӏовша, из хало ла кхеллав оаха из, йоах. ТӀаккха лакха волча Дала укх лаьтта тӀа долаш дола суннат да сага бала байташ, сага хало яйташ, из зувш, цу лакха волча Дала укх лаьтта тӀа оттадаь долаш дола суннат да из, саг из кхоачаш. ТӀаккха бала тайп-тайпара да, халонаш тайп-тайпара я. Цхьаволчунга кхоач цун везаш вола саг лакха волча Дала дӀаэцаш. ШоллагӀдар да цунга рузкъа лакха волча Дала эшадеш. Е цунга рузкъа вӀалла ца кхоачаш, цун аьттув боацаш укх дунен чухь. Е лакха волча Дала дукха дезал бенна, из дезал кхаба аьттув боацаш, хьайра волаш. Е лакха волча Дала дезал ца луш, цун дезалга сатувсаш. Иштта декхар ваха, цу декхарах фу дергда ца ховш, кӀалвиса бала болаш. Дукха тайп-тайпара балаш да лакха волча Дала. Из масса вола саг, е из бала кхаьча ва, е цу балага хьежаш ва. Массанега кхоачаш болаш ба из. Лакха волча Дала саг цхьа хӀаманца зув. Цо фу дергда, цо сатохаргда, цо сабар дергда, из лакха волча Далла мутӀахьа хургва, лакха волча Дала яхача тайпара дӀагӀоргва, е лакха волча Далла духьал варгва из, е лакха волча Дала Ӏаса хургва из, шийна дӀакхаьча бала ла ца ловш. Иштта лакха волча Дала саг зувш хӀама да. Дала Къуръан тӀа йоах: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Хьал, оаха зене зувргда шо, йоах лакха волча Дала, кхерамца, моцалца, шун рузкъаш эшадарца, дегӀамаш эшадарца, дегӀ саг дӀакхалхар дале, цун лазар тохар дале, والثمرات, сомаш эшадарца, масала, дӀадийна долаш дола хӀама хьа ца доалаш, ялат хьа ца доалаш, из хӀалакхинна дӀадаьнна, е цхьа кхыдола дола хӀама цох хоттаденна, из лакха волча Дала цу хӀаманца зувргда шо. «وبشر الصابرين», тӀаккха йоах, кхаъ баккха Ӏа, йоах, сатохаш болча нахага. Сабар деш болча нахага кхаъ баккха Ӏа, йоах, леса ма ницкъ. ХӀана аьлча царна цох сатехача царна хургдолаш дола хӀама, цар ала дезаш дола хӀама. Уж малаш ба, йоах? «الذين إذا أصابتهم مصيبة». Царга цхьа хало кхаьчача, царга цхьа бала кхаьчача, «قالوا», оал цар, йоах: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Тхо АллахӀагара да, тхо АллахӀа да, «وإنا إليه راجعون», цунга дерза долаш да тхо. Саго шийна бала, хало тӀакхаьчачул тӀехьагӀа ала дезаш дола хӀама малагӀа да? «إنا لله وإنا إليه راجعون». ХӀана аьлча из бала цӀа тӀакхоачаш Ӏергвац. МалагӀа долаш дола хало, цунна хургдолаш дола кхыметтел, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, дӀа цӀа Ӏохайна вагӀаш кӀирам дӀабайначул тӀехьагӀа, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنا لله وإنا إليه راجعون». ТӀаккха Ӏайшата аьннад, из бала, хало, из тӀакхаьчача ала деза, хӀана аьлча малагӀа долаш дола бусалба сага халахеташ долаш дола хӀама из я, цунна из халахетар, цунна из бала ба, цу хана оалаш да из. Нохча саго ала дезаш дола хӀама малагӀа да? «إنا لله وإنا إليه راجعون». Из ала деза вай. Из Ӏомадаьд вай лакха волча Дала, из ала. ТӀаккха шоллагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна Ӏомадаь долаш дола хӀама, сага бала тӀакхаьчача, хало тӀакхаьчача, цо фу ала деза цо, фу де деза цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, малагӀа волча сага цун бала тӀакхаьчачул тӀехьагӀа цо оале, йоах: «إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها». Цо аьлча, йоах: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Тхо АллахӀагара да, АллахӀага дерза дезаш да. «اللهم أجرني في مصيبتي». ХӀай везан Даьла, сона укх халонах, укх баланах сона йоал ялалахь. Аз сатохара сона маьл балахь, сона йоал ялалахь. «وأخلف لي خيرا منها». Сона цул дикагӀдар далахь. Цул дикагӀдар, сона кхаьча бала, цул дикагӀдар далахь. Цо из аьнначул тӀехьагӀа лакха волча Дала цун бала, гӀайгӀа дӀаайъергья цун, лакха волча Дала дикагӀчунца хувцаргда цун из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта ала аьннад. Кхы дукха Къуръан аяташ, хьадисаш да. Царех хьадис яхаш да, цхьаькха Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, малагӀа болаш бола саг бала тӀакхаьчача тӀехьа, саг бала тӀакхаьчача тӀехьа, Юнус пайхамара даь долаш дола дуӀа цо даьчул тӀехьа лакха волча Дала дуӀан жоп лургда цунна, йоах. ДуӀан жоп лургда цунна. Из малагӀа да, из Юнус пайхамара даь долаш дола дуӀа, ший хало, ший бала, чӀара керча из воагӀача хана цо аьннар да-кх: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». «لا إله إلا أنت», кхы Даьла вац хьо воацар. «سبحانك», цӀена ва хьо масса долча, ийша мел ийша долча хӀамах цӀена ва хьо. إني كنت من الظالمين, со зулам даьчарех хиннав. Сай дегӀа зулам даьд аз. Айса къадар аз мукъарло а деш, харц хиннав со, аьнна, цо иштта дуӀа даьчул тӀехьагӀа лакха волча Дала цун дуӀан жоп луш мара кхы дуӀа ма дергдац цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цунца бала дӀаайбеш. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа, из Юнус пайхамар вувцача метте мишта йоах: ونادى في الظلمات. ونادى في الظلمات, боадонашка кхайкар из, йоах. Кхайкар из, йоах, Юнус пайхамар. Из чӀара керта чу ма хиннавий из Ӏочуийца. ТӀаккха نادى في الظلمات, боадонашка кхайкар из яхар фу яхилга да, цу чӀара керта чу долаш боадо е, цу форда боадо е, тӀаккха дунен чу хулаш, бийсан хулаш из боадо, цу кхаь боадонашка кхайкар из, йоах. أن لا إله إلا أنت, кхы Даьла вац хьо воацар. سبحانك, цӀена ва хьо, إني كنت من الظالمين, зулам даьчарех хиннав со. Иштта аьнна кхайкар из, йоах. فاستجبنا له, тӀаккха цунна жоп делар оаха, йоах, цо даь дола дуӀа. ونجيناه من الغم, тӀаккха цунна кхаьча бала из кӀалхарваьккхар оаха. وكذلك ننجي المؤمنين, иштта из кӀалхарваьккхача санна, иштта иман дилла нах, бусалба нах кӀалхарбоахаргба оаха, йоах лакха волча Дала. Ношки лакха волча Дала Элчано, صلى الله عليه وسلم, сагага бала тӀакхаьчачул тӀехьагӀа саго де дезаш дола хӀама Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьд. ТӀаккха балаш вай аьннача тайпара дукха да, тайп-тайпара да. ТӀаккха саг цхьа хӀамах сатохаш хила веза. ТӀаккха цунна сатоха долаш да, атта хургдолаш да хӀама Элчано, صلى الله عليه وسلم, яхача тайпара хьаӀомадаьд. Цхьан дийнахьа Элча, صلى الله عليه وسلم, маьждиге Ӏочуваьлча, цхьа саг ваьгӀав, ламаза ха хиннаяц. Абу Умама яхаш хиннав из. Абу Умама яхаш саг ваьгӀав, тӀаккха Элчано хаьттад цунга, صلى الله عليه وسلم, дӀатӀаваха. Ай, Абу Умама, йоах, фуд, йоах, ламаза ха йоацача хана вена ма вагӀий хьо, фу хьал да хьога? Хаьттача, тӀаккха Элча, тӀаккха цу Абу Умамас йоах: чӀоагӀа гӀайгӀа, сагото я сога, йоах. Сагото я сога, е декхараш кӀал а витав со. Наха дӀадала дезаш дола декхараш кӀал а вита, из гӀайгӀа йолаш иштта вагӀаш ва со. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аз дешаш Ӏомадергда хьона. Аз къамаьл Ӏомадергда хьона. Ӏа из къамаьл даьчул тӀехьагӀа, Ӏа из дешаш Ӏодийшача, лакха волча Дала хьа гӀайгӀа, хьа сагото, хьа бала дӀаайбергболаш, хьа декхар дӀалургдолаш, лакха волча Дала, аз дуӀа Ӏомадергда хьона, аз дешаш Ӏомадергда хьона. Ӏомаде сона, йоах. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, фу оал: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. ХӀай везан Даьла, хьоца лоралу со саготонах а, гӀайгӀанах а, балах а хьоца лоралу со. وأعوذ بك من العجز والكسل. Хьоца лоралу со кӀалвисара а, мекъалах а хьоца лоралу со. وأعوذ بك من الجبن والبخل. Зовза хилара а, цӀарматалах а хьоца лоралу со. Зовзалах а, цӀарматалах а хьоца лоралу со. ТӀаккха: وأعوذ بك من غلبة الدين. Декхар сайх котдалар хьоца лоралу со. وقهر الرجال. Декхар кӀалвитар, декхар сайх котдалар, وغلبة الرجال, къонахаша сайна низ бар а, со цар готвар а хьоца лоралу со. Из Ӏа дешаш аьнначул тӀехьагӀа, йоах, лакха волча Дала хьона тӀера гӀайгӀа дӀаайъергья, лакха волча Дала хьона тӀера декхар дӀадоаккхаргда, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай ма аллара, балаш тайп-тайпара да, хало тайп-тайпара я. ТӀаккха саг сатохаш хилча, мишта тоха деза цо из, вай белгал ма дарий. Но цхьабакъда цунна из сатеха болча наха цунна болаш, йолаш йола йоал, цунна из кхоачаргйолаш я, фу де деза цо? ХӀана аьлча цунна сатохар мишта хила деза? Эггара хьалха шийна из бала кхаьчача хана, эггара хьалха шийна из хало хьатӀаенача хана, цу хана хила деза цунна сатохар. Цу хана ала дезаш да цо из. Но цхьабакъда хало тӀа а кхаьча, бала тӀа а кхаьча, ший адамал дар аьнна ваьнна а ваьнна, деррига дегӀаца а, меттаца а, ший дегаца а деррига лакха волча Дала ший раьза гуш даьккхачул тӀехьагӀа, тӀаккха цо из, тӀаккха сатехача тӀехьа цох алац сатохар, цох хилац, цох хилац из маьл. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, да, цхьан дийнахьа Элча каша гӀолла хьалтӀехвоалаш, цхьа кхалсаг яйнай цунна елхаш яхаш каша тӀа Ӏохайна. ТӀаккха Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «Сатоха, — аьннад, — сабар де, — аьннад. — ТӀаккха дӀавалва сона юхера, — аьннад, — хьона хац, — аьннад, — сона кхаьча болаш бола бала сона хало хьона хац», — аьннад. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, шоаш дӀавахав. ТӀаккха цу кхалсага аьннад: «Из Элча вар хьона из, — аьннад, — хьо волча хьатӀавена из аьннар», — аьнна. ТӀаккха Элча ве хайнадац цунна из. ТӀаккха ше аьннар харцахьа долга ха а ховш, из Элча волча яхай из. Элча волча яха а яха, тӀаккха Элчанга аьннад цо: «Из хьо ве хацар сона», — аьннад. Иштта аьнна цо къамаьл даьд. ТӀаккха Элчано аьннад цунга, صلى الله عليه وسلم: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى». Сатохар, сабар, хьона йоал хургйола сабар, сатохар, عند الصدمة الأولى, эггара хьалха хьона хӀама тӀакхаьчачул тӀехьагӀа. Эггара хьалха хьона хало бала хьона хьахезачул тӀехьагӀа хьона тӀакхаьчача, цу хана сатохар да хьона, аьннад. ХӀана аьлча цу хана шийна хало бала хьахезачул тӀехьагӀа, цу хана цо са а теха, лакха волча АллахӀ Ӏа даьчох раьза ва-кх со, إنا لله وإنا إليه راجعون аьнна цо аьнначул тӀехьагӀа, иншааллахӀ, лакха волча Дала яхаш бола из йоал а, из маьл а кхоачаргья цига. Цхьабакъда, цхьа хӀамах са а ца тохаш, е ха яьнначул тӀехьагӀа хано сага дарба ма дой, ха яьнначул тӀехьагӀа сатоха да аз аьннар, аьнна, пайхамара хилча хьона ший кара хӀама доацаш тох цо са, цу хана тохаш дола са. Из мо долаш хӀама да, цудухьа бусалба дино, Къуръано, суннато хьабелгалдаь дола хӀама да, сага бала тӀакхаьчача тӀехьагӀа иштта дешаш цо алар, лакха волча Дала цо аьнначул тӀехьагӀа цун гӀайгӀа, цун бала дӀаайъеш.